Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Bann Zwe Commonwealth, dan judo yer, de Morisien inn resi mont lor podiom. Rémi Feuillette inn gagn meday larzan. Dan klasman zeneral, Moris klase 22em lor 72 pei avek kat meday ziska ler. Ena bann sign enn relans ekonomik dan Moris, selon trwa invite dan nou lemision Focus yer swar. Pei inn fini atir 9,3 miliar roupi linvestisman direk etranze depi zanvie ziska zin. Konsernan bann exportasion morisien, bann reset kapav tous 50 miliar roupi an 2022. Gouvernman pou kontigne donn so sipor a tou bann proze ki permet anklans devlopman dan mem fason egal dan kat kwin pei, seki Premie Minis inn dir yer pandan lansman Savannah Connected Countryside dan Gros Bois. E deor, Sekreter Zeneral l'ONU, Antonio Guterres, inn koz pou inpoz bann tax spesial pou bann gran konpagni petrol ek gaz. Patron l'ONU inn dir ki li imoral ki bann lantrepriz profit lakriz kan bann pei pov pe soufer. Nou koumans avek bann nouvel depi Birmingham. Dan bann Zwe Commonwealth, finn ena bann explwa. Dan judo yer, de judoka morisien inn resi mont lor podiom. Premie, Rémi Feuillette inn gagn meday larzan. Apre, Sébastien Perrine inn pran trwaziem plas. Dan klasman zeneral, Moris klase 22em lor 72 pei avek kat meday ziska ler. Trwa zour konpetision dan judo, dan Zwe Commonwealth ek trwa meday pou nou bann reprezantan dan sa spor la. Enn zourne bien friktie pou nou bann judoka an sa merkredi 3 out la. Dabor, Rémi Feuillet finn vinn premie Morisien pou dispit enn final sa 22em edision randevou britanik la. Sa judoka la ti angaze dan final a mwins ki 90 kilo fas a Langle Jamal Petgrave ki an ble. Rémi Feuillet of Mauritius taking on Jamal Petgrave of England. Apre 3 minit konba, le de finalis ti a egalite. Se a sa moman la ki bann arbit finn gagn rekour a golden score, setadir donn lavantaz a selwi ki reisir enn pwin an premie ou si so ladverser komet enn fot. Ek se la ki Langle Petgrave inn fer ladiferans, li finn gagn par wazari sa final la. It is a fourth gold medal in the judo for England. Objektif atin, parski ti anvi fer enn meday. Selman mo sagrin touzour, akoz ki mo enn konpetiter, mo ti kapav gagne sa final la. Vwala, be, mo anvi remersie inpe tou dimoun, lekip Judo Moris, lekip Moris an antie, tou Moris ki deryer. Rémi Feuillet, 29 an, li finn gagn meday darzan. Moris, enn nouvel fwa a loner sa merkredi aswar la dan Birmingham pandan siziem zourne konpetision ek dernie zour pou judo. Sébastien Perrine, 25 an, finn mont lor trwaziem mars podiom. Li finn eliminn dan konba pou meday de bronz Ekose Andrew McWatt dan plis ki 100 kilo. Mo bien kontan, mo katriem medaye Jeux du Commonwealth pou lil Moris. E mo teni a remersie tou bann dimoun ki siport mwa e ki krwar dan mwa. Ena Komite Olinpik, Federasion Judo, Komite Judo de Rodrig, tou mo bann antrener, e osi tou mo bann partner dantrennman. Sa meday la, mo dedie li tou lil Moris, tou mo lafami, tou bann Rodrige osi ki pe get mwa depi lakaz, mersi. Dan Birmingham, bilan pou judo morisien, li bien satisfezan. Trwa meday, enn larzan ek de bronz. Josiane Valère, prezidan Federasion Morisienn, li satisfe ek sa performans la. Bravo à tous nos judokas, bravo à l'entraîneur Laval Colette qui a accompagné l'équipe et a travaillé très, très dur. Le travail au niveau de la Fédération mauricienne de judo continue parce qu'on a certainement d'autres échéances qui arrivent. Mais encore une fois, le travail a payé. C'est une très belle récolte de médailles pour la Fédération mauricienne de judo. Dan Gold Coast, an Ostrali, an 2018, Club Maurice ti gagn enn sel meday darzan. 4 an apre, lamwason li mie, avek deza kat meday pou nou bann reprezantan, bannla pe kont al pli lwin. Ek touzour dan Birmingham, Richard Nicolas inn gagn so konba yer tanto dan kar final par 4 a 1 kont Angle Joseph Tyers dan kategori 60 a 63,5 kilo. Gras a sa viktwar la, Richard Nicolas garanti pou gagn omwin enn meday bronz dan demi final samdi 6 out. Li pou konbat Ghaneen Abdul Omar apartir 7 er aswar. ena bann sign enn relans ekonomik dan Moris, selon trwa invite dan nou lemision Focus yer swar. Ken Poonoosamy depi EDB inn anonse ki pei inn fini atir 9,3 miliar roupi linvestisman direk etranze depi Zanvie ziska Zin. Arif Karimjee depi MEXA inn koz enn tandans ogmantasion dan bann exportasion morisien avek bann reset ki kapav tous 50 miliar roupi an 2022. Arvind Bundhun, direkter MTPA, inn dir ki finn deza akeyir 500 000 touris dan Moris e li an bonn vwa pou reysi so lobzektif 1 milion touris disi Desam. Lor plato MBC merkredi aswar, CEO l'Economic Development Board, Ken Poonoosamy, finn fer eta enn dernie bilan bann investisman dan Moris ki sinonim repriz. O nivo de linvestisman, nou bizin dir ki nou ena linvestisman prive e linvestisman direk etranze, evidaman. Linvestisman direk etranze, nou ariv a enn sif de 9,3 miliar par rapor a sis dernie mwa. E nou panse ki lane 2022, bann perspektiv pou nou an 2022, avek bann pipeline, bann proze ki nou ena, nou panse ki 2022 pou kanmem enn lane kot nou kapav atenn enn objektif de 20 miliar de roupi d'investisman direk etranze. Kan nou koz o nivo de lager an Ikrenn e Larisi, seki nou trouve, se ki ena osi bann oportinite. Nou ena bann sosiete ki'nn delokalize. E sa bann sosiete la, bann miltinasional, e mo kapav dir ou enn gro sosiete ki baze o Kanada, ki ti pe anplway bann etranze, bann software developers depi Larisi. E overnight, zot fer enn scouting, zot gete ki bann zirisdiksion ki petet ena bann posibilite pou zot kapav akrwat zot aktivite o nivo di software development. E zot swazir Moris. E azordi, sa sosiete la pe anplway plis ki 120 Morisien e ena enn plan de krwasans. Selon prezidan MEXA Arif Karimjee, bann exportasion egalman an plin esor dan Moris, ki pe prevwar bann reset bann indistriel lokal ki pou apros labar 50 miliar roupi disi Desam. Inn gagn krwasans dapepre 16%. E nou inn gagn bann sif ki pou ziska Me, ki montre ke sa trend de krwasans la pe maintenir. Si nou get bann sif par rapor ek lane dernier, nou pe trouv enn ogmantasion inpe plis mem ke premie quarter pou Avril ek Me. Alor, bann sif paret pozitif. Direkter MTPA Arvind Bundhun finn dir ki lobzektif 1 milion touris dan Moris an 2022, li realizab avek bann dernie sif ki finn tonbe. À ce jour, donc, de janvier à juillet, nou ariv preske 50% nou lobzektif. Donk, Moris inn akeyir anviron 475 000 a 500 000 touris. Pandan lemision, bann lezot operater finn intervenir ek zot finn dir ki zot karne komann bien ranpli. Les choses ont commencé à être un peu plus stables. An gro, nou bizin dir ki le marse nou repran a lexportasion. Ziska Desam, sa ki nou kapav dir ou, se ki nou pou fer enn lane ki bien. Petit à petit, la croissance est là, e nou panse avek set krwasans, nou pou ena enn rebondisman de profitabilite. Bann lezot pwin for ki finn resorti pandan sa lemision Focus la, linportans enn swivi konstan konzonktir internasional ki demer bien dinamik ek previzion krwasans ekonomik Moris ki pou tourn otour 7% dan 2022. Nou ti pe dir ou dan tit, gouvernman pou kontigne donn so sipor a tou bann proze ki permet anklans devlopman dan mem fason egal dan kat kwin pei. Seki Premie Minis inn dir yer pandan lansman Savannah Connected Countryside dan Gro Bwa. Kouma nou ti pe dir ou yer, sa proze group ENL Property la inklir lozman, biro avek bann lespas rankont, antrot. Aterm pou investi 18 miliar roupi pou devlop 440 arpan terin. Sa vilaz konekte la pou donn lokazion pou profit enn kad natirel avek enn lidantite inik ek riral. Dan lesid pei, dan vilaz Gro Bwa, enn nouvo Smart Village a karakter agrikol. Se enn proze lor 440 arpan, 365 arpan finn devlope sou Smart City Scheme. Finn ena seremoni lansman an prezans Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Savannah Connected Countryside konpran bann proze a kour, mwayin ek long term. Sa landrwa la ranpli avek lanatir, li dan stratezi gouvernman pou devlopman dirab. Omniprezans lanatir li pa pas inapersi. Premie faz proze la, li lor 5 an ek finn nesesit enn investisman 500 milion roupi. Ofinal, sa proze la pou kout 18 miliar roupi pou devlop tou teritwar. CEO group INL, Hector Espitalier Noël, finn remersie Premie Minis pou so soutien ek soutien gouvernman pou relev bann defi devlopman dirab. Nous y consacrons à terme un investissement financier total de quelque 18 milliards de roupies, dont 2 milliards durant les 2 prochaines années. L'État demeure un partenaire clé dans la réalisation de cet ambitieux programme. Premie Minis finn reiter langazman gouvernman pou met anplas sa bann tip proze la. Pravind Kumar Jugnauth finn rapel ki pandan 5 dernie lane, finn investi 21 milion roupi pou met anplas bann smart cities. Outre les projets en cours de réalisation, il est prévu que quatre autres chantiers vont s'ouvrir avant la fin de l'année, notamment Azury Smart City, Le Bouchon Smart City, Ferney Smart City et Saint-Félix Smart City. Ces investissements continus du secteur privé se font en dépit de la situation difficile engendrée par les séquelles de la pandémie du Covid-19 et de la guerre entre la Russie et l'Ukraine sur l'économie internationale et locale. C'est la preuve que les investisseurs ont confiance dans la capacité de l'économie mauricienne de rebondir grâce aux mesures courageuses prises par mon gouvernement. Cela apporte aussi un discrédit à cette campagne malsaine et antipatriotique qui est menée par certains pour essayer de faire croire que tout va mal. Plas imin o ker devlopman an lign avek bann defi sanzman klimatik. Se otour sa vizion la ki finn batir sa proze la. Li anglob laspe riral, vilaz Grosbois, avek enn konsep renovasion bann vie batiman pou fer bann biro ek bann lespas rankont omilie lanatir ki sovgarde, prezerve ek proteze. Mauritius Water Observatory inn konplete. Proze observatwar dilo ti koumanse an 2019 avek enn linvestisman 25 000 ero, swa inpe plis ki 1 milion roupi depi Lazans Fransez Devlopman. Sa observatwar dilo la sipoze revwar tou sistem zestion dilo dan Moris, kouma dan Rodrig. Moris inn benefisie lexpertiz Lofis de l'Eau de l'île de La Réunion pou sa proze la. Lansman observatwar dilo inn fer dan lotel Victoria Beachcomber, Pointe-aux-Piments, an prezans minis Joe Lesjongard. A Moris kouma dan Rodrig, tou sistem zestion delo pou regete atraver lobservatwar delo. Sa proze la, li'nn resevwar enn lanvlop inpe plis ki 1 milion roupi de l'AFD ek led de Lofis de l'Eau de l'île de La Réunion. Sa lobservatwar delo la, li pou permet kolekt de done inportant e zer sa bann done la. Sa pou permet nou, a lavenir, ena enn zestion boukou pli efisian de lo ki pe vinn enn, anou met li dan sa langaz la, enn komodite ki zordi nou bizin kontrol li. Premierman, parski linpak di sanzman klimatik, li pou diminie nou bann resours an o a Moris, e dan lezane a venir, nou pou koumans santi sa bann lefe la. Enn seri mezir inn anvizaze pou ki zer delo inpe pli bien dan Rodrig osi. Nou pe get laposibilite pou avoy enn filtre a presion a Rodrig pou enn so rezervwar laba, e nou pe get osi laposibilite de fer enn maintenans lor bann borehole ki nou ena a Rodrig. Nou pe reget tou sa bann inite de desalman ki ena a Rodrig. Nou pou gete quelles sont les possibilités. Bann reprezantan Minister Servis Piblik ek CWA pou benefisie de bann formasion dan kad lobservatwar delo ek pou ena enn plan de stratezi nasional ki pou formile swit a bann analiz ki pou fer dan nou de zil. Nou kontigne avek sa vizit kourtwazi la dan biro Premie Minis, boner zordi tanto, reprezantan spesial gouvernman Lasinn pou bann zafer afrikin, Zhu Jianghu, inn zwenn Pravind Kumar Jugnauth dan kad 50 an bann relasion diplomatik ant Moris ek Lasinn. Sa bann relasion la ki Zhu Jianghu inn dekrir kouma bien friktiez. Vizit reprezantan spesial pou gouvernman sinwa pou zafer afrikenn, li pe inskrir dan kad 50em laniverser sa lane la de bann relasion diplomatik ant Moris ek Lasinn. Les relations d'amitié et de coopération entre nos deux pays se développent toujours dans de très heureuses conditions. Nous avons vu vraiment beaucoup de résultats palpables. Par exemple, sur le plan politique, nos deux pays se sont prêtés soutien mutuellement dans les affaires internationales, sur la scène internationale. Bann diskision finn osi port lor bann avenir fitir de kolaborasion ant nou de pei. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Nouvo CEO Mauritius Telecom, Kapil Rissol, inn demar enn reorganizasion so bann lekip. Girish Goodoy pe vinn Chief Service Officer avek pou mision zestion service delivery sa group la. Lezot nominasion konsern Jagannath Rosani antan ki Acting Chief Technical Officer, li pou responsab stratezi ek devlopman bann rezo. Sa bann nominasion la pran lefe zordi. Dilwil komestib Smatch, State Trading Corporation, pou dan sipermarse apartir dime vandredi 5 out. Dan enn deklarasion MBC zordi, direkter zeneral STC inn anonse ki pou ena enn limit par klian kan li aste. Sak dimoun pou kapav pran selman 2 lit dilwil par asa pou vann Smatch a enn pri sibvansione, 75 roupi par lit. Apre bann reprezantasion dan Rodrig, Zot pe vinn kot nou, Banane Koste, li enn komedi mizikal ki retras enn parti listwar Rodrig avek bann expresion lontan. Dime pou ena premie reprezantasion latroup Ganding dan Caudan Arts Centre. Nou amenn ou dan bann repetision. Koste, vinn ekout zistwar konpot dan Banane. Banane Koste avan tou enn pies teat ki revinn lor lil Rodrig bann lane 1970. Moris. Dan lale depi dan kolinn kot ou pe vini, ou bizin sonn sa petar la, pou ki fer li kone ou pe vini. Si li aksepte ou linvitasion pou vinn rant kot ou, ou sone, lerla li rant. Sa tou premie komedi mizikal la, li enn premie pou Marcel Poinen ki anvi fer reviv sa lepok ek expresion oubliye la. Bann akter zot pre pou partaz sa moman la ek bann spektater. Mwa, mo atase boukou avek mo tradision. Dan nou fami, lontan, ler banane, nou toultan ti abitie sante, koz bann koze ki, kouma dir, bann dimoun ti koze lontan. Be mo'nn trouv mwa dan sa rol la, kouma dir, li adapte avek mo personn. Bann komedien promet enn balad mizikal ki pa pou les indiferan bann spektater. E zot pre pou fer kelke pa de dans avek ou. Deo sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, inn koz pou inpoz bann tax spesial pou bann gran konpagni petrol ek gaz. Sa bann komanter la swiv bann pri lenerzi ki pe flanbe depi lager dan Likrenn, ki'nn pous bann benefis lindistri ver bann nouvo oter. Patron l'ONU inn dir ki li imoral ki bann lantrepriz profit lakriz kan bann pov pe soufer, bizin redistribie rises. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, antisiklonn preski dan lesid Maskaregn pou amenn divan modere lor nou rezion. Bann niaz depi les pou inflians letan lokal dime gramatin. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon aswar, tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 20 degre Celsius. Letan pou mi kouver avek bann niaz dime gramatin avek lapli. Letan pou plito bon dan lapremidi, tanperatir maksimal pou varye ant 22 ek 25 degre Celsius. Enn divan les-sides 25 a 35 kilomet er avek bann rafal 60 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes lord 2 met 50, bann sorti an ot mer dekonseye. Mare ot dime 4 er 49 gramatin ek 5 er 20 tanto, mare bas 10 er 48 aswar ek dime 10 er 58 gramatin. Leve de soley 6 er 13 e kouse de soley 5 er 31. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.